Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Pǿì we pèmè nvmchv̀ng maq dèni nø Vkàngpè Yesu shì yv́ng kèní zuná mì nv̀mlat lvbán nár vbìni wani svng gùng bǿshà. Dèni rø vdu we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 24 tut 35 ciq kèní 48 ciq vdùng taq kèní íe. Koqcv́nrì svng Yesu dvtv́nshì we dang, namaq mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq wa nø Vkàngpè Yesu nø shìá mì mèpvng dvtv́nshì vrv̀m taq shø̀n we íe. Wekvt angní lvngàí gø tvrà ramø kadø dø í dá rì rì nvng zidòng vmut nò la ngí Yesu svng kadø mvshv́r bǿà rì angmaq svng dvtáòe. Angmaqí yarì tvrà wedø shø̀ nò la ngí angmaq dvhø̀ taq Yesu zvngrip ráì nø angmaq svng mòngzv̀r lòng leq lúnnøng v̄la nà. Iwe angmaqí nø vshì íe lá nò nø shèr vkaq svre lú ngì. Wekvt Yesuí angmaq svng namaq pàwálv́m nøt nàjángshìnøng ma, pàwálv́m namaq nàtiqnønge ma, ngà wv̄l nvng ngà hí svng èyv̀ngshàle, ngà ǿngàe, ngà svng èshupshà, kadø íe wani, ngà nø shing nvng shàrø̀ vl we svng èyv̀ngshà, vshì nø wedø màvl a lòe. Wedø a lò dá ngí ang hí wv̄l angmaq svng dvtv́nshìe. Angmaq nø dvbù weí shini dvdáshì la ngí, a ngí angmaq svng rá namaq yv́ng v́mlv́m tiqpàpà v̄le má a lòe. Wekvt angmaqí ngà vwv́rshaq tiqkwit nvng kwátì tiqkwit ang svng zíòe. Ang nø welòng tvpshì nø angmaq mv́rdv̀ngø á mòe. Yesuí angmaq svng a lò we nø, vzv̀ng ngà nø namaq nvng a lì dvgvp namaq svng shø̀n yv̀ngà we Moshi dvrá lòng taq gø, kàzutshú kàru taq gø, shvgùn zàywà kàrurì taq gø, ngà dang vrū yà ngà dv́ngte nø vhø̀m ràe wvng we ngà kàrì nø yalòng íe a lòe. Wekvt shànshér kàru kàrì svng angmaqí cíng rv̀llv́m dvpvt angmaq shánøt dvdvmnøt svng a ngí tánàòe. Vrá a ngí angmaq svng kàru taq nø yadø vrū yà ngà Kristu nø dvshà mvhøt tø̄nshì nø vshø̀m ni wani taq nø shì yv́ng kèní vrá zun ràe. Vrá nøt língshì rarì mvrà chutna we mvshv́r nø Yerusalem wamà kèní pvng nø ang bø̀ng taqkèní vsvng dvcì í dv́ngte svng dvshvng rà longe wa nø vrūshaq íe. Yadv́ng pv̀n dvpvt shvkse nø namaq èénønge a lò nø dvka mòe. Pǿì we pèmè nvmchvng maq, nøngmaq gø Vkàngpè Yesu shì yv́ng kèní vshø̀m ni wani taq zuná mì we chutchv́ng tvrà dvbùshv̀ng mòngkà svng dvdvm vjáng nø shvkse wáshì dèzá rìe. Shvngbeí Gvray mòngsvròng vtòshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà.